Permanen itu. Bahaya tuh, bahaya tuh, sebelum terlanjur jangan tuh. Oh. Apa orang yang Di mana ada tukang ukir? Cang takon ini tukang ukir. Maksudné, Jak makejang. Selamat malam, guys. Hari ini kita berada di Penarungan. Hari ini kita mau ngayah calonarang bersama kembaran. Patuh gobané. Patuh koné gobané. Hei kalian yang bilang kita mirip, kita kembar, beda ayah, beda ibu, beda kawitan. Awé. Tumben tiang ajak niku Mas niki sekarang wénten ring Pura Hyang Soka Penarungan. Ya hujan. Beginilah kelakuan. Ya, aduh, agak panas. Niki ampun asli dari Desa Walang Sangit nih. Ternyata aslinya begini ya. Heeh. Kan bebannya begitu loh, menyalatik ya. Seperti narinya tuh benyah dia. Pokoknya ikuti keseruannya bagaimana. 9 Juli. Iya. Yén amun kéné linggah gumi Penarungané Déwa Ratu, uli kajengan kelod kéné Déwa Ratu, ya adi kéné jegég cara kéné rai, adi jegég cara kéné rai, adi jegég cara kéné rai, adi jegég cara kéné rai. Mula matak diusah ajaan suba tua, dayangane. Hai, ya. Nyén ngejang bedogol di Rai. Ada. Bedogol apa? Cang berpikir. Ini kayaknya jelema ngomong nih gitu ya. Aduh, Rai. Gak uli dija. Hah? Oh, gak uli dija. Yéh, pang samian ida sareng sami uning kénten, maka tak kenal maka tak sayang kénten. Sira uning ida sareng sami mapolo-polo nanti kilogram-kilogram tiang kénten. Heeh. Nama tiang kénten Gék Munti. Oh, Gék Munti. Inang jegég dari Gunung Merapi makepluk pesu api kénten. Umah. Nggih. Karena yén ten ulian tiang. Man, gitu kan sekan awang nggih nadane. Oh, daya Madé Désa. Madé Désa Rai. Balang Sangit. Nak jegég sajan uli Perian. Banjaranyar. Baturiti, Tabanan, Bali. Oh, jegég gitu. Pilih Ratu. Iya, nang orang. Mediolas iki ja adésa ja mriki ngiring ke Perian yén saja niki ja mula niki ja panutan jegég di Perian sing ada ngelenan. Hah? Nih kan pada becik makanya yang orang ngejegég. Jeneng. Terus maksudnya. Tawang yang bapak ya. Jegég, adi tawang bapak gitu. Tawang yang bawa anu ada bu, bapak apa ada bawa wayang, bapak yang nganten bidang. Apa wayang? Bawa wayang. Paling dija tawang ni wayah bapaknya nganten. Tawang, nak lengar apa yang? Lengar. Sing isi kok. Hah? Tapi pedalem tiang itu ada sareng sami, Bu, pedalem tiang bapak. Adi pedalem bapaknya kenapa lah nih? Manulung ada bidang bapaknya. Ih, kengkean. Betapa sirah. Oh, kelet, kelet. Hah? Codet. Nih, cang pilih bunga cang nih. Codet berarti dua bapak nih gitu. Pedalemnya bapaknya. Kengkeng. Lain. Yo lamun apa ngibit utusan ané polos. Coba Ratu. Kéngkén pengibit. Keliwat manis nih. Pahit adanya. Duh, coba Ratu. Parfum pang tawang nih, Rai. Kéngkén. Anggon parfum ya. Keliling Paris, di sing ngidang gitu, Rai. Antara campuran GPU, kain bangkung, ajak bokasi dadi kain kelinci, kain kambing. Bek, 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 bek. Sing kaya beli pemain. Merawi. Orang pada kok. Nika penangé nok tuh. Oh, hah? Yén kéné paliwaran né stres né. Ngalih ke ratu nyanyi pengiring tiang kan selesai aja. Ampun, ampun, stres, ampun, Bang, tiang kan stres. Tapi memang matakon kabéh nanya. Udah, saya. Sekali matur. Siapa napi? Nah, bukan napi. Bisa nying orang ar jadi. Ampun. Ah, coba. Ar. Apa benar, apa? Anggit, anggit. Masih senang. Inggih. Ya, durus, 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 no. Melinggih, melinggih, dumun Ratu banggiang titiang sareng mbok titiang nyelengin jagaté bisa. Duaning jani iraga sukuman tugas sih, kéto. Sukuman tugas. Orang ini nyelengin itu apa, i cupek, i gedé cupek, pejalané kemu. Ke swarga. Ke swarga. Jadi kija ya liwat, itu antiang, antiang, itu jagan. Jagan. Asané kan liwat né uling sétra. Paling daksinané désa. Masih menang désa.